Esatto, fase 1 che la isoliamo per andare a attaccarla subito, ok? If we have a minute. Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.